Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Maijanman huillai. Jesusca Felipeta Natanaeltami cayashca. Jesusca chai cayandij punlla Galileaman llujshiricushpami Felipehuan tuparca. Paitami ñucata cati nirca. Felipepish Andreshuan, Pedrohuan causan Betsaidapimi carca. Felipeca Natanaelhuan tupashpaca Moisés quillcashca mandashcapipish Dios ima nishcata huillajcunapish huillashca runahuanmari tuparcanchij. Paica Nazaretmanta Josepaj churi Jesusmari nircami. Chashna nijpi Natanaelca Nazaretmantaca ima alli llujshipajchari nijpi Felipeca shinashpaca jacuari ricungui nircami. Jesusca Natanael paipajman cuchuyacujta ricushpami caitaj carinpish Israel runatajmi, paica umanata mana yachanchu nircami. Chashna nijpi Natanaelca ima shinataj ñucataca rijsingui nijpi Jesusca cantaca Felipe manarij cayajpimari higo yura ucupi cajpirij ricurcani nircami. Chashna nijpimi Natanaelca Rabí, canca Diospaj churimari cangui, canca Israelcunata jatun mandajmari cangui nircami. San Juan 1, 43 manta 46 cama. Imahuan ñucanchij cushi cashpaca mana upalla saquirinata yachanchijchu. Maipi shuj mishqui micuna tiyashcata, shuj alli libro, mana cashpaca cai punllacunacarin redes socialespi maipi ima allita ricushcataca shujtijcunapish cushicuchun nishpaca convidanchij huillanchijmi. Munanchijmi ñucanchij ricushcata shujtijcunapish ricuchuncuna. Apu Jesucristoca ñucanchijta mashcanataca mana chaicurircachu. Chica paica ñucanchijhuan shuj alli apanacuytami munarca. Shinallataj paica ñucanchijpajca ashtahuan allitami munan. Paica chaipajca shujtij runacunatami ocupan. Paicuna catichun, ashtahuan gentecunata catingapaj, ashtahuan gentecunata pajtangapaj. Jesusca paitijmi tuparca Felipehuan. Shinallataj convidarcami paita catichun. Felipe ari nishcami tucui paipaj causaipica mushujyachirca shujtijyachirca. Felipeca Apu Jesushuan yallitaj cushi cashcamantami convidarca Natanael Jesusta paitij rijsichun nishpa. Jesusca Felipehuan tuparca shinallataj convidarca catichun. Cutin Felipeca Natanaelhuanmi tuparca shinallataj convidarca Jesusta rijsichun. Chai shinami catinchij. Jesushuan tupaj runacuna, Jesusta caticujcunaca shujtij gentecunatami mashcan, shujtij gentecunatami convidashpa catinchij Jesusta rijsichun. Tucuicunallatajmi rijsinchij Natanael shina runacunata. Paicunaca imata mana crishun nincuna, iglesiapipish Diospipish paicunaca mana crincunachu. Shina cajpipish ñucanchijpaj ruraimi can, ima minishtirishcatami rurana canchij, chai shina gentecuna ñucanchij iglesiaman shamuchuncuna. Ñucanchij huchuyagri tucunchij Jesucristomanta alli huillaita parlangapaj. Shinallataj convidi tucunchijmi gentecuna Jesusta catingapaj ari nichuncuna. Kikin crij cashpaca caita yuyari. Jesusmi canta mashcangapaj shamurca. Jesusmi canhuan tuparca. Paimi convidarca catichun. Chaipajca shujtij gentecunatami ocupashca canga. Kikinta mashcachun, kikinta convidachun, kikinman huillagrichunca. Apu Jesucristomi ñucanchij causaicunataca mushujyachin shujtiyachin. Paimi kikinta ñucata ocupasha nin, gentecunata catichun, gentecunata mashcachun, convidachun Cristo Jesushuan tupachun. Paicunapaj causaipipish mushujyai tucuchuncuna. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.